Wassen, financieren van terrorisme en het financieren van profilferatie, proliferatie. Señor Mercelina, un pregunta? Danki, madam. Mi tin un voorstel van orde eigenlijk, tumando nota cu tin un situacion pasando awor aki y nos ta bay atende tambe un ley cu tin deber cu belasting. Mi a tuma nota cu awor aki Tin un situashon andando riba eksonerashon di 88 miyon pa ku Curoil, anto mi kier a puntra si tin e posibilidat ku nos por bini ku un proposishon pa bini ku un technische briefing riba Curoil pa e por splika kiko ta e maneho ku nan tin riba e kuadro di ku mi ta komprondé aki ku ke eksonerá 88 miyon for di Curoil. Awe, awor aki mi ta kaba ei. Dus mi ke paso sigur mi ta tumando nota ku kada un deklarashon tin un vònes. Kaminda ku ta bisa deklarashonnan di riba Facebook di ministernan ta ta ser tuma hopi na serio. Mi ta kere ku si ta posibel ku nos por pone un voorstel van orde pa trese un technische briefing di e maneho di Curoil riba e proseso aki si nos por yama Curoil bini awe ku un punto di agenda nobo. Pa awe. Bini awe ku un punto Si, di ke men un agenda. punto di agenda number tres riba e punto Nos tin ku nos punto, por hasi. ok, nos tin punto di agenda number tres kaba si, pero pa Ah, un be parti tèkni, kuater e ora ei. ok, pa un tèknische briefing. Pa nan duna por. informashon riba e punto pa eksonerá 888 miyon. Ok, na mi, laga mi chèk esei, mi no sa Yes. si ta posibel ku por pone esei komo agenda punt pa awe. Ok. Mi no sa si ta posibel, naturalmente si ke un tèknische briefing. Por hasi petishon si p'e technische briefing, pero mi no mi no ta kere si ta posibel pa awe, pero wara murata asina. Señor Dora? Señora Pauletta por djis paga e mic pa mi? Danki, señor presidente. Felizmente pa tur mi coleganan. Riba loke nos colega trece dilanti, mi kier apunta mesora tambe cu den mesun rosei, por ta esey no subi Facebook ainda, minister a indica cu Tòg pensando bon, e no ta bai eksonerá e debe ei, pero mas bien e ta bai sinti batimentu òf skucha batimentu di kurason di pueblo, kiko nan ta pensa. Anto atraves di esei e lo bin ku un proposishon pa wak kiko ta bai hasi ku e debe di Curoil aki. Pa yama un technische briefing mi ta di akuerdo, pero mi no ta kere esei pa bai tuma lugá awe si no. Danki, señor presidente. Danki, señor Durán. Señora Pauletta. Sí, señora voorzitter. Señora voorzitter, mi ta un bergwensa cu mi tin un colega cu ta bisa cu e no a subi riba Facebook ainda, pero miembronan di parlamento mester tuma nota cu minister ta escucha bos di pueblo. Ta asina na goberna nos pais awendia? Hopi tristo. Anto manera mi colega a indica, aparentemente e loke minister papia riba Facebook tin consecuencianan financiero pa nos pais. Nos tur por corda Ku un ekspreshon di minister riba Facebook a pone ku Ministerio Públiko mester a eksonerá tur e debenan kantioso, kuantioso di belasting ku pais a pèrdè. Ami ta sostené e proposishon di señor Mercelina, mi ta agregá aserka no solamente un tèknische briefing di Curoil, pero minister di Finansas bin splika kiko el a pone riba su Facebook, anto kiko ta e intenshonnan ke tin pa loke ta trata eksonerashon. Ta asina nos ta goberná nos pais awendia, nos no tin kunes. Kiko ta pasa financieramente ami ami ta ami ta flabbergasted con e gobierno aki ta funciona señora voorzitter un berguensa total con un porkeria nos finanzas publico a bira y con nos ta maneha e pais aki su finanzas Señora señora Pauletta voorzitter djis un djis ok un e mester bira un disertacion si no djis ok un pregunta mas danki. señora presidente pero mi tin cu si expresa mi Sí, pero Sentimento di wak, mi bergwensa ta komo miembro komprondé di e un, parlamento un, aki. un momento, señora Pauletta, mi ta Sí. komprondé ku bo ke ekspresá bo mes, pero awor aki nos tin ku bai trata algun lei. Mi a duna espasio pa señor Mercelina hasi un pregunta, mi a duna un espasio pa señor Doran hasi un pregunta, mi a duna un espasio pa señora Pauletta tambe hasi un pregunta. Anto mi ta kere nos mester mantené nos mes, si mi sa ku tur hende lo ke ekspresá nan mes, pero e no. Ta keda nechi si mi laga tur hende bai ekspresiá dies dje sinku minüt. Entonces señora mi ta pidi señora Pauletta pa hasié mas kòrtiku posibel, anto despues si nos tin un reunion òf kiko tal señora Pauletta ta usa tur e minütnan pa hasi e disertashon. Si señora Pauletta por hasié mas kòrtiku posibel pa mi, lo mi apresiá. Señora voorzitter, kuminsá no tin espasio di tempu mará na petishon di òrdu. Ni un vraagpunt, ni un voorstel van orde. Dus den kuadro di esei ta, señora voorzitter, mi petishon i voorstel ta amplia e e. Petishon di señor Mercelina, no solamente ku un technische briefing, dus ku e miembronan di Curoil bini, sino minister tambe bini. Ademas, señora voorzitter, nos a hasi pregunta den sala aki na señora voorzitter over di dokumentashonnan pa loke ta trata benta di oro. Señora voorzitter a keda di bai hasi informashon durante di e reunion pasá ku nos a pasa kaba durante di presupuesto over di benta di oro aki. Señora Durante di presupuesto over de benta di oro aki, señora voorzitter, nunca jamas e sala di parlamento aki a haña informacion over di e benta di oro. Dus nos ta pidi, nos ta haci pregunta, nos ta haci el e mas cortico posibel, pero ta keda manera e sala aki no tin ningun autoridad pa haci peticion. Ok, danki señora Pauletta. Den e reunion ku a puntra over e informashon tokante bara di oro, mi a bisa ku nos no a risibí informashon. Si nos lo a risibí informashon, tur miembro di Parlamento lo a tuma nota di esaki riba res. Nos no a risibí informashon di esaki. Mi tin e voorstel van orde di señor Mercelina. Mi ke pone e voorstel van orde aki na votashon, kaminda ku señor Mercelina ta pidi pa un punto number kuater ku Curoil, Tin ku bini den Parlamento pa un technische briefing pa trata exoneracion di 88 miyon florin di belasting. Parlamento ta bai di acuerdo ku esaki? Tin sosten? Mi a ripara ku no tin sosten pa esaki. Parlamento ta bai di acuerdo? Nos tin ku vota riba esaki? Parlamento no a bai di acuerdo pa ku esaki. E ora ei, sí, señora Pauletta, mi sa ku no tin pun, no tin tempu mará na esaki, señora Pauletta, pero mi ke pidi bo pa hasié hopi kòrtiku. Danki. Teniendo kuenta, señora voorzitter, ku bo petishon mi ta hasié, pero kòrda no tin tempu mará. Dus e ta un, ban bisa, di mi parti bolun, bon boluntat. Señora voorzitter, un proposishon di òrdu mas. Mi lo ke hasi petishon pa minister di Finansas bini den e reunion aki i duna un splikashon di su deklarashonnan hasi riba social media komo agenda punt number kuater. Ok. Ok, mi ke buta e proposishon di señora Pauletta tambe tin sosten pa ku minister, minister bini? Parlamento ta bai di akuerdo ku esaki? Parlamento no a bai di akuerdo pa ku esaki. Ok, e ora ei koleganan nos ta pa ku e punto aki tin un tanda di 35 minuut. Mi ke gradisí señora Pauletta pa mantené kòrtiku. Mi sa ku no tin tempu mará na esaki, pero mi ta kere ta bon pa nos por trata esaki den futuro. Nos tin 35 minuut pa trata e promé lei aki. Mi ta habri e promé tanda. Mi ta duna palabra na señor Yung.